Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-EzaCTV ngesiXhosa. Hey guys, hayi sana uNjengaye ulale kwaNomfundo. So njengoba belale khona ke enxilile ke uyavuka ke ngokusekuseni fanele alungisele uhamba ke uyandibheka kwakhe. Nomfundo ukuthi hayibo uzofika umxele ke ngozomxela kanjani phetheni. Ombuza bazomxela ntoni. Uthi hayibo lokho ezinto ubuzithetha phezulu into boyamshiya wena uphetheni uyabuya uzohlala nami uthi Njengaye ngeke. Hayi kaloku izolo bekuyizolo bekumnandi umuntu ezinxilele akasayithethi ke ngokuleyo Nomfundo akacaphuka umphusha ngathi uphusha umshologu yomkhupha eminyango ethi phuma nje kwam wemka kube ngathi Nomfundo akangamameli Nomfundo because alimazi Nomfundo noma ucinga uba uNjengaye njengoba ethetha la nto ayithethayo esele uzodemke nashiya uphetheni na ashiye umzi wakhe abuye sohlala naye andazi ke. Uthe ke fayifika ke kuNjengaye ke wafika uphetheni emlindile ke embuza into bayibo bephi and beworried ngaye. Njengaye waxoka ke waqala wathi makahlukane naye kuqala bembuza into ezininzi wambuza umba alobe ndiworried ngawo kuyo yonke lento yenzekayo wathi worried ngam ngoba umthetho wakho wena ndithi ngakwicala likanyana unyana wakho yakhwela yazehlela kum so intoni bikwenza beworried. Watsho ke into begqibeleni sitshatile apha sinabantwana ngutata abantwana bam so befanele into yoba ndibe-worried xa ungekho. Yabuya ingqondo kancinci ke uNjengaye waneqhinga lithi no hayi bekufanele uba nditshilo nyhani ndifowunile but kandifowuni ke ndiyaqolisa kodwa ndilale emotweni. But uyabonakala uba akasibhayi ke eso ke uphetheni. So uphetheni umbalisele kuvusa into yoba yeyi uNjengaye ngoku into ayenzayo akalali endlini izolo khangalali apha. Vusi ke waqonda kuyise wambuza uba wena wabe ulala kwaNomfundo ngoku. Wathi omnye ayi andiyazi leyo ndiyandiphenduli wena ndiphenduli kuwe mna. Wathi kuvusi uzofuneka omnye wethu kazama uba abe yindoda ke apha because wena ingathi buya kuhlula kubudoda. Yobe ngasacaphuka uNjengaye emkhomba indlela ethi nje phuma apha uzondixelela ububhanxa but ke uvusi ke uyayonyanya but ke ekugqibeleni ke ngoku nguye owenze yonke le nto uNjengaye abe kuwele ezandleni zikaNomfundo oko. Kanti uNjengaye bemxelela into yoba le nto izombhreyikha umama wakho le ufuna ukuyenza. But ke sekunjalo akho nto izawutshintsha ngoku. Kube nguMamtshali. Hayi sana uMamtshali inyaniso xa kuthiwa umtshayeli omtsha uyatshayela isisa. Hayi othuli bathi besitya nje banewari kukhalwa ngento yoba yeyi masikhawuleziseni masityeni ngoba bamqala bambiza ngecaptain kuthiwa yicaptain yatshintsha futhi wazoba yindlondlo yee-mates watshintsha wayinkanyamba akho gama angalifumananga uMamtshali. Futhi ke la magama aphuma onke phaa kuthuli kunzima noma batye ke batya bekhawulezisa uke bamva nango ii-footsteps zakhe siza speed center basenzayo ukhawuleza uba ubeka ukutya funeka kwanje kuyosetyenzwa. uMamtshali akafuni mntu uhleli nje ongenzi nto. Phinde futhi uMamtshali waya kuwenzeni ewardrobe yakhe wathatha iimpahla zonke wazibeka apha phantsi wamxelela into yoba mamela ke ntombi uzothatha zonke ezi mpahla uzipakishe iijinzi zodwa iishoti zodwa iintoni uzipheka ngendlela zazo nje njengangokwala mntanam uzukwazi ukwenza loo nto. Wathi hayi ke mntanam ligqithile ke elo ixesha njengangoku uzokwenza le nto endikuxelela yona uba yenze akho mntu uza kwenzela xa zimdaka uzazithatha uyosihlamba. So uhlangulwe ke ngumamvike wangena ke sithi hayi khawumyeke umntana lo nto. Wathi uMamtshali nini aba nimmoshayo ke lo mntana engakwazi ukuzenzela izinto nje umoshwa nini aba. I'm hoping ke into uMamtshali nyhani uzawufike awutshintshe ke ulungu wenzeni akenze izinto zakhe like njengabantwana bonke because sekhululeka lokwenzela akasengomntana qha uspoiled nje. So sinethemba ke ngakuMamtshali uba uzazitshintsha izinto. Ugcina uthe ncokolana noMalanga ke ngayo yonke wethu le nto eyenzekayo kwaDlamini. Then kwafika besembalisela nento yoba ke yena noKwenzo uzamile ukukhisa uKwenzo in fact. Then uKwenzo wayirejecta ikiss uthi nje ndiphoxeke kakhulu andifuni noba sibe siyithetha leyo into indlela endiphoxeke ngayo nje andiyithandi. Bathe besancokola kwafika uThule bazisela ibreakfast uyijonge uNomalanga kanye wavele wayinto nje iphathwa sisicapucapu egijima eshiye kokutya wemkani oba beyogabha ke ebathroom. So bashiyeke beworried ke kodwa ke ukhe walala ke then uvuka kwakhe ugcina wabesembuza into yoba so uziva njani ke ngoku. Watsho kusisi into yoba siyeze siyahamba siphinde sibuye unamatha amaninzi emlonyeni ntontoni. Then ke wabe sesithi ke ugcina kungenzeka into yoba ukhulelwe ke. So uNomalanga imothusile ke le uba kungenzeka uba pregnant.
Udeliwe guys, hayi udeliwe bendisithi ndiyamncoma noko utshintshile, ukhe wazibonisa uba ngumama kuSibongile. Futhi bendiyilindele into yoba kungenzeka ukwemishini ngoba udeliwe ngudeliwe nje. Kodwa uzibonakalisile ke kule game ke encoma into yoba uSibongile uhamba kancinci. Kutheni le nto uVelaphi angavela azithathele ukwenzo lwebe ngowakhe. UVelaphi ke uthe akayingeni ke leyo uba ucinga uzoqala amaqhinga wakhe ambeke ecaleni yena. UDeliwe ke bephoxekile uthi yo nina umuntu utheni izisela izinto ngetray yegolide nizithathe nizibhekelisele ecaleni ngoba lo uSibongile uyambona uba uslow and wena ubuzozama besimathi ethe ka-understand futhi uSibongile wayenjena ngoba ukhuliswe nguye. Yo uDeliwe guys uthi ke unayo nemessage ke bembonisa ethi makafunde nathi imessage ayithunyelwe ngokwenzo. So seyathetha yena nokwenzo ke uDeliwe to plan lento yakhe noSibongile. But ke ngoSibongile yena umphushela pha kude ukwenza ngoba ezamile nokumfonela uSibongile akafuna uthetha naye umxelela into yoba wena kaloku sowumove on nobomi bakho. So akayingeni into kakwenzo. Kwenzo ke uyafonelana noDeliwe umfonele ke umxelela into yoba uyabulela ngemini ecaba wabadibanisa inoba yilamini yamazambane ke wayewahambisile ndiyazi. Ethi ke uDeliwe umxelela into yoba wena ke uziyazi uba uyanikweleta. Ukwenza ucele kuba badibane ke later. U-excited ke uDeliwe into yoba later une-meeting with ukwenzo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.